Karbi Anglong along ke MP kelek along Karbi le kehai kali. APHLC MP candidate IAS retire J I Kathar ahin pen lamthe isi. Men Teron arong edon Klirdap Teronpi ahem aphan non kedo asorkar langponpedet. Karbi Anglong along ke MP kelek along Karbi le kehai kali. APHLC MP candidate IAS retire J I Kathar ahin pen lamthe isi. Vosik niphai phli arni APHLC a candidate IAS retire J I Kathar election result pidet pen pherangke atum lamthe karjupon ahut nangkethakdun ke lapu henlo. Karbi Anglong along MP kelek along Karbi le kehai kali. Konatne angtan pen kevang keche aso atum si kehai. Tangte non angton pen pherangke athengno APHLC MP a candidate akehai J I Kathar kaningjepon alamthe pen le arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ahut ke ilitum ke lake kroinu athema, magazine along ta bang research pen ketok atum do, la EVM ke ilitum le mobile phone le Bluetooth pen jat ta pinchongdet titi ason, a number anta lar-et titi ason lake lar-et un, la apotsi lake Bluetooth pensi kelarlo jasemet ke. Lapen counting ahut ta ko hala computer kaselam atum abang arokom, halatum abang non ta nanglitum ta pulo, la 10,000 he konatne pen nangpeklangdet ke di. Oh, lasi lason thakthaksi non ili kachinidun ke 10,000 konatne ke nane pensi peklanglo batai si. Abatai batailo mene ke lake. La apotsi non ahut laso a EVM pen counting kadokave ke lake me-o-e lake netum ta ahok lake kechok binonglo pen netum kroikre. Nangtum aningkanvang ason puver asonsi election nangdothu nangji mati nangtum. Nelitum ning ahang kalanglo, re-election dothu nangji, sapha-et pen re-election dothu nangji, ingkirjir pen. Jongsi ilitum adet itum Karbi akhei, inglong arat akhei jongsi ke kereng nangji, itum alongri jongsi kecherai nangji pulote lake re-election dothu nangji. Sir, non nangtum chingvai atum, nangtum chikrodun lo ma, result declare. Bang declare detlo ke, lake bang declare bor-idetlo, lasi nelitum ke lake chokche pulo he. Complain pini kan? Complain ta pilo. RO aphanlo, returning officer aphan. Bang adim ke anta result e mo pensi keklanglo, non dak Diphu abang ke non ta baji kep kepleng pulo declare dede kopi pulo sir. Laso la hehui ka la kheli meli kaselam apotlo pu hini ilitum mathak lake. Along along counting athai ta do-o apot jo, long kipi apot. Te karjulong ateng nanglitum DC ma'am aphan ta isi information pidamlo pu, alangli kopilo nangthakdun? Lake alangli hala rule isi guidelines pe hadak ketok dokok. Difference jongsi ongpik kangjang pulo tangte la jar sovet ke count kedet nangji pu, count kedet tame pu jo hadak ketok. Guidelines along lake neliphan nangpeklanglo. Guidelines ECI atum a-guideline along do kedo. Anke non a-difference ke 4147 arokom. La long pho lone polling stations hisap thu ke lakha et sita hedi la nangji. Anke ilitum a-difference BJP pen neli second position pen a-difference ke lakh isi ta susi ke. Ante sir, kapeklang ke. Jitu rat atum vote kejokvek pen 10,000 adung arai abisi jokdet pu ako nangli arju-ik ke ma? Nelitum non karjulo lake. Non kepidampo, kagos kepidampo labang. Sir, laso kotha nanglitum pen recounting do nangji pu tong puji ma? Recounting chot kali, nelitum abang ke election ako dothu nangji pusi. Ke election ke chethan aling seta bang keche atum si kehai le he. Karbi Anglong ke election itum aphan keche atum si itum aphan nangperemdetlo, inglong arat, Khilonjia, Okhomia lapen Adivasi atum aphan ke keche atum si bang Bengal pen kevang, Bihar pen kevang, lapen ha Bangladesh pen kevang atum si ilitum aphan nangperemdet. Bokajan LA along counting kechokche ajok rat atum pen hor chodun. Khakrajan LP School PS lakha 62 avote box open ero pu pen ajok ingpu pedetlo. Bonta puthot counting jutdet aphitsi box ingpu thudetlo ajok rat atum ning ingsamse chepaklang pon. Jo, kali lapu ta dolo mati. Hello. Latum ningje poti. To lason ne panon hang no to nangtum ta. Kali ute ma aphi ke jok na jok ne kali lason na lang. Kali, arlo aja la problem le do sita. Main bage itum election agent do. Latum lulong mati. Lulong. Last hala dak counting agent koso ba da round ma. Lake halatum chini. Nang counting agent ma election. Lasi la non election agent ma. Election agent e, counting agent e lulong rok mati. Laso inde hang. Jo alang isang. La Khakrajan LP School a PS along ke number 62 do. Ke labang ke. Deopani homosti. De. Anke total lo mati di. Total ke 124 lo bo. 1000. 1224 lo bo. Anke total ke lake pulo 4 lo bo di di. Anke 750. Lo anke ala attempt ta dudo mati di, attempt ta nangchetok mati. Pen bom. Ama ta attempt ta time error. Time error. Mata hini mane counting mang success detlo. Success detlo. Mane error detlo. Error detlo. Anke aphi abang ke la error pulote hala lahai percentage abang ke abisi nampat kha. Amatsi lake chokche lake hisap ni kong pa kong. Oh. Nangtum bangsi pa counting along apa counting along detlo. Di la. Nanglitum along ta follow ke, tip ke. Tadi laso bon la short back. Short back. Short back. Anke mo pen ke ada kado bi complain lo mati di. Lasi anchu nang lo, anchu nang lo dak ke mo number lo. Number lo hala pudun lo, halatum bang pudun lo. Nang iti ba lo ma. Iti ba lo ke. Bang lo de. Man, dak nangle pen amatsi neliphan bang alam. Halang ko, halang ko. Kali de, jok. Box one. Nang, nanglitum out lo, nangtum asa. Netum ke vote nangtum, jok netum ke. Lasi hala counting agent atum, hala. Ada keningjelo la, kali, kali. Counting agent atum ta chinilo pulo, salam ngen. Chinilo tik. Ante halatum number beti ke itum thang na, hala chinilo, clear lo. La, suti. আমি বেলেগ কথা পাতিম, বলকচোন। যাওক, যাওক। আৰু লে লুটাম। ইয়াত, ইয়াত, ইয়াত। আপোনালোকে থাক, লাভ নাই, বেলেগ বেলেগ। ভিতৰত যাম, নাযাওঁ। আপুনি একদম চব মানুহ এইটো ইচ্ছা কৰি কিনে যাব, আহিব, এইটো নহয়। Non ilitum latum abang chingki mongve. Aphi latum ke van photo kono logai, to dap lo logai ilitum chingki mongve. Ilitum nong kopilo kachepala lason, lason case ang mong la, la. Inuma ni to. Mari ni mari. Kopi apotsi media hang hede lo anta? A media nangsi kat la bo. Dolo to yo, dak dolo, dak dolo. Oh, nelitum mo. Kurang lo, bahu. Dak si dolo lo media dolo, dak dolo na, mo thanang la. Dah. ইয়াত 144 লাগি আছে, আপুনি ৱাল আছে, তাৰ পৰা 100 ফুট। শুনক, শুনক, আপুনি ভিতৰৰ পৰা আহি কিনে ইয়াত কোনোবা এটা শেষ হৈ আছে। তাৰ পৰা ভিতৰৰ পৰা আহি কিনে যিটো আছে, আপোনাৰ মানুহ আছে, ইয়াত ফটো লৈ লওক। ক্লিয়াৰ কৰি দিব। সেইটো ঠিক আছে। Men Teron arong edon Klirdap Teronpi ahem aphan non kedo asorkar langponpedet. Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong arlo kachingthur amo lepu ko-an ahoklo, lake nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel ahin pen kaningjepon alam kali. Lasonsi lakha 24 Deopani constituency keparlo Men Teron arong along edon Klirdap Teronpi ahem non kecharibom asorkar non anta thang akerap ta piponpedet ajok ningdok pen pherangke athengno nangchethandun. Lasonsi Orunodoi lapen hemso haihui ta longdunde lapen barpi barso kachiti ahem haihui anta nonpu arni anta longdunde pusi ahem ahemphi pen pherangke athengno nangningjedun. Tangte arjupon ik sinang. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Neli men ke Ka-et. Ka-et Bongrungpi. Nanglitum la sorkar pen kerap ason kopipilo kelongdun? Nelitum ke thang longdun-ik la. Ya ta long-ik, Orunodoi ta longdun-ik la. Job card ta longdun-ik neli ke. Oh, kecheng pen nonpu anta longlelang ma? Ke long-ik. Job card abang aphrang abang long-ik lo, anke non aphi abang longdun-ik. Non aphi an ke longdun-ik lo. Orunodoi ta longlelo di? Orunodoi ta longdun-ik. Hemso ta longlelo. Hemso ta longdun-ik. Ante la barpi barso kachiti ahemso ke? Jini tini ihum nangpilo hala abang. Oh. Ihum abang do-ik lo. Oi, oi. Ni nangli men kopine? Neli men ke Klirdap Teronpi pu. Oh, ladak arong amen kopilo ha? Men Teron arong. Ante nangli la BJP sorkar, non kedobom asorkar pen nangliphan la keron ahemso lapen ke Orunodoi haihui nangliphan pini nangpiponpedet ason si theklong lasi laso alam ahok ma? Oh, neli kadokave ta theklong-ik lo ke jo, neli BJP asorkar pen ke non amat ke hemso ta longdun-ik lang, pen ke Orunodoi ta longdun-ik lang. Lapen kaprek kaprek lason sorkar pen akerap haihui nanglitum ison dak longdun dolo ma? Nelitum ajat ason ta longdun-ik lang nangko ke. Kopi homosti tong puri-ik ne? Nelitum Deopani. Deopani homosti di. MAC. Ahok lo, neli kerap chohangji aphan ke neli ning hangpik lo. Tame kopi koson pen un-e non amat ke neliphan hemso pu ta longdundelang. Lapen ke bang pulo latrine punon bathroom lahai hu nangkele anta neli longdundelang. Lasi lahai kelongdunji aphansi neli ning hang setame. Rasinja asong atum ahin pen kacharhe aseke kangpupon. Langpher Karbi Jutang Aklam along Rasinja asong atum ahin pen kacharhe aseke kangpupon. Labangso kacharhe aseke kangpupon along mei charipon Langpher Rasinja aro amaiphi Basanti Ronghangpi, donmaiphi Anima Timungpi atum ahin pensi mei chariponsi mesen pen pachunpon. Kedamtang Vosik niphai 2 arni Langpher Karbi Jutang Aklam along Rasinja asong atum ahin pen kacharhe aseke kangpupon along aluhi aman pen nangkachetongdun Rasinja asong tiripi maiphi Kasang Beypi, tiripi along dihin Rimbangpi Dipali Ingjaipi, Langpher KCS maiphu Kehai Tibuk, Ratsai Klembangphu Kesap Terang lapen kethe kiding atum chetongdunsi mei ardi chipidun. News Report, Public TV, Karbi Anglong. La alangli EM sir akehai si pini nangkangpudunji alam do, nangkangpudun ason akesung dokok ma Guwahati damji pusi pu. Amatsi neliphan si pini nangkanglo. Amatsi pini nangkanglo. Tangte pini dak bang ko-an bak chetonglo? Pini bang ko-an bak chetonglo. Langpher havar det ma mate kaprek kaprek? Langpher havar det lo, Langpher havar det lo. Arong kaprek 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 dolo he ladak la Dibok Terai arong an he. Hala Chengmakarai hapu anatthu hala Sejeng Terang arong ta dolo lapen hala pu arong yang ke. Terang arong dolo lapen hala Titiliguri. Ladak along pen ta dolo. Lasi do-o ladak rong nerkep sirkep arong asor si kechetong. Ladak charhipi atum dolo, charhipi atum along charli dunia charli bangsi atum ta dolo. Lasi pini pen ke siki kepangchenglo. Aru itin sitame latum charlibompo ladak si. Ahem ta bang hala EM sir abang kechak tekang pu lahei ahem along le charli hek pusi kipu pulo, lasi latum laso ahem alongsi adeobar tin sitame, hinibar tin sitame latum chetongpo ladak charli. Tangte la pini Langpher le, tangte mo along kaprek kaprek havar atum ta bi no? Along kaprek kaprek havar mane nelitum Rasinja asong ke non long 27 an plengtanglo. Dak Longkomaji ta dolo, Howraghat ta dolo. Lapen ha Dillai dolo, Hidipi dolo. Ha Hirhiri dolo, Chokihola ta dolo, ini Rongagora dolo, hala pu anatthu, then Upper Deopani ta dolo, and then ha Dolamara ta dolo, lapu anat dopiklo, hala bisikoi, lapu East Karbi Anglong anatthu si nelitum bisikoi kepangdam dak. Athe hala pu anatthu si jutang ke dorkar sok pu amatsi he. Hala pu anat mane jutang kirim de bang adhorom ke atum do-olo pu amatsi la kirim vangreng ajutang hala pu anatthu bang kadure do-olo pusi nelitum hala pu anatthu si bisikoi kapangdam. Anpen non la June 7 arni ke nelitum la Rasinja asong ningkan 13 keplenglo. Lasi amahang kethek arni nelitum katalon ke non ke Jilangso, Silonijan Bumulangso pu ta non pulo. Haladak non tarik 7 ke, Vosik tarik 7 arni, haladak si bhari ameipi, rat ameipi kepadoji nelitum. Haladak si non pandal kumi ta kimbomlo. Lasi haladak si la Tireng Vangreng ajutang ta chethan chimun ta haladak dopo. Lapen rat ameipi ta hadak dopo. Lasi dak song amahang kethek arni pen pachetong apotsi.